Danas su cure prefrigane. Pazi ovo, upoznam curu na Jarunu. Zajebavamo se, popijemo jednu cugu, ljubimo se, odemo ne znam, u drugi Birc klub, ljubimo se, ono, ona me šlata, dira, vore, sve jasno, dva ujutro. Idemo u auto, žvalimo se u auto, ne znam, ja imam ono, drka mi, vore, vozimo se prema doma. Dođemo doma, ne prvu noć. Pazi, sve je bilo jasno, sve je bilo iskomunicirano. Dođemo u stan, ne, promjena teme. Ne, ja nisam takva cura. Rekao je, kada smo mi radili zadnje 2-3 sata? Znači nije bilo jasno zašto idemo doma. Pa ja sam mislio da ćemo popiti neku cugu. Čekaj, drkala si mi u autu, je to. Pa zanjala sam se. Ja sam izbacio van iz kuće. Ajde sad lijepo, spakiraj se, tam jaknicu i van.